Siume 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 No Regà Dai Dai E non so fare skill A due Ma santo corre Ram se io Ma vuole l'ha segnato da lì? What the fuck? Corri Oh me l'ha bruciato Ha detto che non può sbagliare da lì L'ha sbagliata No eh quello non è fallo E dai No dovevo passare lo so stronzo Mamma mia ragazzi cazzione 1-0 division si vola Si vola L'ho visto l'ho visto Cioccolato di nomeo Zaha No che è combinato Tanto modo compro a Rashford Regà Oh Ah Pensavi che la dava quella subito lì eh Mica sto stronzo Dai Martial No Questo mi fa gomo C'è la no blue Eh Ramsey corre Mamma mia Bravo Anderson 88 Devo cambiare terzini Regà Stava per far go così regà Spingivo tutto Fermo Mua iniziano I problemi eh Dai e corri No dai Attenzione pericolo Mua lo vendo Martial Intervento Intervento deciso Stava di manco così Segna Me la regali I tasse che me la regala Sono messo a giocare Sono messo a giocare al fratellino Mua ho dato il pad al fratello Quello grande E mi rompe il culo Già sta a giocare molto meglio Regà Oh E dai I miei giocatori si spostano Mamma mia Gomez E dai Ok 90 di velocità Ma Peppe Peppe Dai Bravo Questo non riesco più a fermarlo Guarda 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 Meno male che ha tirato Cacciana l'oglu Vai Peppe Ti prego Corri Non può sbagliare Oh Ma regà Solo Besset Mi ha perso delle cronistiche Ogni volta che mi dice Non può sbagliare Sbaglia sempre il mio giocatore No devo fare go Con Peppe Non mentere Regà io voglio fare go Con Peppe Oh Sto Ram Se corre però Mamma mia Colpito il pallone Dal difensore Regà Mi stava sognato I rovesciata Io spegnevo tutto Dai Ma che cazzo di parata Mi ha fatto Regà E vai Ragazzi Oh Niente Non sono fermati i giocatori Va bene Guarda Lì doveva segnare per forza Peppe Peppe Ma guarda che falciata Regà Dai Mi ha deletato Dai Peppe Che ce l'hai di più De velocità Mamma mia Mamma mia Che tiro di merda Regà Troppo alto No No che cazzo No che cazzo ha fatto Bene Ok GG ragazzi Prima vinta Ok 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 siamo in casa Quindi se votate Uno Votate per la mia vittoria Se votate Due Votate per la vittoria Dell'avversario Vai Così Lo facciamo subito volare Ragazzi Ma mamma mia Stavo a fare un altro Così Regà Pollo Vai vai Niente regà Gioratori veloci Is the futuro No Si è buttato per terra Cazzo Eh che non sapevo Che faceva Da quando è così Che non riuscivo a prenderlo Ragazzi Ho sicuro Lo sapevo No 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 Vai cazzo Eh Mamma mia Tutte In testa Gliela attirate tutte Cioè però Che culo Regà Eh Mica può dire sempre culo Pure a loro Lo cazzo L'ha data Vai Mamma mia 5-1 Si vola Vai Zaha Corri a 3-000 Guardalo come mena Mamma mia Mamma mia Niente regà The king of the cross Il king dei cross E si vola ragazzi Si Bravo che questo sta ancora giocando Molti sarebbero già quittati da una vita Dai Eh no Argotua lo prende comunque Vabbè che non cambia niente Però Sono contento per lui che ha giocato fino alla fine L'ha fatto Bravo Questo ci sfonda ragazzi No ho sbagliato Non devo sbagliare Mamma mia Dai Regà però sto campo chiaro me surba E ve lo dico La fa la skill Peppe Mamma mia Come se lo magna Corri Corri Il king dei cross Anche quest'altro Ragazzi Bravo Mamma mia Martial Gol Ogni gol dobbiamo urlare Zoom Così dopo Magari nei pacchetti Lo evochiamo E dai Vai ragazzi Siu Io devo trovare per forza Sium Uso pure il suo Shampoo Claire Io ragazzi uso solo Claire Che corrono Con quelli si Oh e dai Guarda che roba Mamma mia Mamma mia Quanto cazzo è forte A che Cioè contro la montagna Lukaku Riuscire a togliere Il rade fisico Puoi dire che sto gioco Non è buggato No perché ha quello Eh se no era a fare il gioco Raga Bravo Dai Potere del Sium Attivati Vai Sium Sium Abbronzato Corri Mamma mia Mi piace questa squadra Raga Non c'è nessuno Però Il king dei cross Mamma mia Non è vero È diventato il king No Però l'aveva tirata in porta Raga Non me l'aspettavo Pensavo tirasse proprio tutto fuori Fragico Mamma mia Muriel Che Tumorato Ma che Non sa poco Passavi lì Ma che te pensi Che io gioco Da fifa 2022 Io gioco Da fifa 10 Computer Ti frega Proprio come Come pochi No dai No Tola data Bravo Pepe Mamma mia Come l'ha trollato Pepe Pepe No Regà Chi è che ha privato la traversa Io lo vendo adesso Lo scarto Non mi frega niente Dai Martial 3 a 0 Ragazzi Sono di 3 a 1 Infatti l'avevo visto Come terzino Che non era No Regà Ho fatto una cazzata Ho fatto una cazzata Meno male Che c'è Gomez Che è veramente Sbroccato Eh dai Però Ma io Sono il king Dei cross Tu mi puoi segnare Solo così Infatti Ho perso Ok Questo è Non è vero Se l'hai magnato Come un pollo Regà Cioè Ma ha sdraiato Uh uh No 3 a 2 così No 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 Guarda Ok Meno male Ragazzi Eccoli Mamma mia Vamos Sium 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 Un cazzo Siii Trincao Pacchetto Due giocatori Onorari Minavo prima Vai Eccolo Lo sento Il sium Uh Ci dovrebbe essere qualcosa E' il cazzo Ragazzi E' il cazzo Che sta Vai Siuu Stavo apri con lo sbagliato Regà Per far sium Dai Dai E dammelo Sto sium E che palle Manco Manco bandierine Ma Dani Garzia Ma Ragazzi La vedo molto dura Trovare il sium Sto a me se la abbiamo Under sium Sicuro Zinco prime Ragazzi Sium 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 Scusate per le orecchie Ragazzi Argentina TS Che cazzo è Affanculo Cugna Dai ragazzi Questo non lo guardo Non lo guardo Me ne vado lì giù Lo apro e me ne vado Ti prego Sium Dai Potere del sium Oh Witzel No ragazzi Ma no Ci devi farci il sium No Witzel Ti prego Dai Ce la puoi fare Ce la puoi fare Se non sium Anche un Qualc'altro if Va bene Dai Polonia Portiere Vaffanculo Pensavo Levando Eh Uh L'ho chiamato Leaf Dragovski Però potrebbe esser Sium Cazzo Potrebbe esser Sium Però Non ci schifiamo Ragazzi Quanto costa Per curiosità Beh Beh 50 Si 50k Questi lo stanno a regalare Tra i 20 e i 50 Dai Abbiamo l'ultimo pacchetto Ragazzi Ragazzi Questo no dobbiamo Esco Rientro Ti prego Almeno un altro if Dai Se non è sium Va bene Qualsiasi altro if Però se è il sium Ragazzi Se il sium Mi tolgo pure le cuffie Mi tolgo le cuffie E basta Ti prego Forza del sium Mi devo fare il codino del sium Se mi facevo il codino del sium Sicuramente lo trovavamo Dai Me lo faccio con le mani Vai Codino del sium Così sicuro esce 3 Dov'è Dov'è Vai Codino del sium Attivati Codino e Sium Dai Dai cazzo Ti prego Ti prego Dai almeno bagnerine Ma vaffanculo Tu e il sium E chi cazzo ha fatto si bacchetti ragazzi E chi cazzo ha fatto si bacchetti ragazzi E chi cazzo ha fatto si bacchetti ragazzi E chi cazzo ha fatto si bacchetti ragazzi